toh moi rush najabo. Kile mane chutu chutu hoile bi gun khan toh etu map te toh pai jai. So I'll be splitting. Aru chutu chutu like ghor khan te para first collect kuri lobo. Etia hoile like four, three, four kill, five kill ene pabo. Bots milai ne. Glitch khaise moi olop. Okay. So, aru ekta bot ase sai. Ekta bot namise. Aru ekta bi ase. Duita. Enia kurina apni khan maintain kuribo paribo. Aru ekta bot ase sabi. Sabi. Okay. So, enia kurina apni khan enia KD toh uthabo paribo. Like, we have got already a three kill. At the final round, you will get around like one or two. So it comes five kills. And five kills a match is not a small one. That's enough. One second. I need many things. M4 la moi laga olop grip tu thik nai. Olop ase. Single de. Short hoise. Aru thakibo. Jabo nai. Kot te namile bi apni ene main rush kura jaga te nanami ne side side te nami kene apni kiba kuribo lage, so that apni laga KD toh maintain kuribo paribo. Plus point toh kumti pai hoi, yate toh hoile bi for maintaining KD, it's good. See. So, rasta kaise etu. To etia rail banda ke maribole jabo. Pro toh nohoi, ami toh bot killer ase, kobo gole bi. Mane rush bi nokore moi. Yate manu ase. Ekta knock. Rush kuri sabo ekbar. Duita khatam hoise. Guys, help me out. Olop karne moribole thakise de. Kon palabole kosis kuri ase? Guys, yate. Nice, nice, nice. Good shot, bro. Come, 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 come. Ara, ara, ara. Come here, bro. You need to help me first. Oh my God, I'm gonna kill it. Ahibi na, ki hoise ho? Thet terika.